Simora, president ya sex workers Kisii County mzima. Ase bono iga tugetrande tubwatobwoba ase egento konyora twatebire ng'akerire Kisii County abasibati goitu nandikeiranire bono iga yeni omusibati iga itetu omusacha boria koira omusibati erumu ogenda ochikomong'enta ororo na komokorera ebinto bitabweneti okorera komong'enta bono igo tokoboriga buna tore ororo ebinto ebi nebinto biaruete korukare mpaka ase ebukumbire ororo no omusibati oria otebeti ng'areta abasibati abasacha bao agasinyukorete namba y'abasacha ekine ngento kere kuru ase ipipiria nonya abasibati abo bare town iga mbamanyire ng'amba ororo lakini mbamanyire ng'a ebare ororo ase ensemo yogoitu bono abasibati babeire ebagoitu buna chinda emiaka gete yaraerire gochimaga nande egento kengi yakorekanete tugatarega tugakura tugagikeria egento gekairanage neande bono okorora ng'a giachakire buya nabo okwing'a omusibati oituru bwakirwe emioro ong'entirwe abande moyo bare omonto ogaitira akire emioro agotara naende kwanyora omosacha oria omoitete no bare nere gekogera tabwati ase agochi ekorasimisa bono mpaka bamenye na omosacha oria gaki twarenge gosaba eserekari eri emanyete ng'a no tore abasibati mbare ororo bakweyoni egekwera okweyoni tari bono iga gwachaka naende nkomanyire ng'a nkore ororo gaki motorore nainto buna mwanya banto nainto motorore ng'a na mwanya banto bagotara egekogera okweyoni oko gwasomirie abana abantu bande baigwire biasara banyorire ebinto ebinene korwa ase okweyoni oko ninki mogotobori abasacha